Aallakaatilerparput atuagaq qulequtaqartoq Aasiak. Tyskip Hanns Heinz Eversip atuakkiaa. Hans Kleistimit kalaallisuunngortinneqarsimasoq. Kalaallisuunngortinneqarporlu 1998-imi 99-imilu. Aasiak. Nakorsanngorniaq inuusuttoq Richard Bracquemond akunnittarfeeqqamut Stevensimut, Rue Alfred Stevens normu 7-miittumut, inimut normu 7-imut inissimmat. Inimi tassani tallimanngornerit kinguleriit pingasut igalaap saagulerfianut nivinngarluni imminortoqartarsimavoq. Siulleq tassaasimavoq Schweizimioq niuertoq. Taassuma timaa aatsaat arfininngornermi unnukkut nassaarineqarpoq. Nakorsallu naliliinera najoqqutaralugu toqusimassangatinneqarpoq tallimanngornermi tallimat arfernngullu akornanni. Timaa nivingavoq qarsorsamut ninngusuumut atisanut nivinngaavissatut naatsorsuussamut qimissutaa aalajangersimalluni. Igalaat saagoqqapput, saagullu kusassaatigalugu qilerutaat qimissutigisimavaa. Igalaat pukkeqimmata toqungasoq seeqqummeqqangajavilluni inissisimavoq, nalunanngitsumik qanoq iliuuseqarniarnermini tamaviaarsimassaqaluni. Angutaasimavoq qiimasoq, aappalik, sisamanik meeralik, akissaatigissaartorlu. Suna pillugu taamaasiorsimanerluni allakkatigut nassuiaasersimanngilaa, aammalu kingornussinissamut tunngasunik sunnguamilluunniit nassuiaataasinnaasunik qimataqarsimanani. Qanoq iliuuseqarsinnaanerminik ilisarisimasaminut paasissutaasinnaasunik oqaaseqanngisaannarsimavoq. Imminorsimanerup aappaa taamatorluinnangajak pisimavoq. Taanna cykkelerluni isiginnaartitsisartuuvoq. Cirkus Metronomimilu piffiup eqqaani isiginnaartitsisartuulluni. Taanna inimut normu 7-imut pisimasoq ullunik marlunnik kingoqqullugu nuussimavoq. Nuummat tallimanngornerani isiginnaartitsinissaminut takkutinngimmat cirkusip direktøriata sulisumik ilaannut takusartippaa. Takusaasup matukkut parnaarneqanngitsukkut iserami imminorsimasoq naammattoorpaa. Siulimisorluinnaq inissisimasoq. Imminorsimaneq taanna siulimisulli paatsuunganartigaaq. Inuusuttuuvoq 25-nik ukiulik, isiginnaartigisartakkaminit nuannarineqaqisoq, inuunerullu nuannersortaanik ujarlertuartoq. Aammattaaq taanna sooq taamaasiorsimanerminik suminermilluunniit nassuiaatinik qimataqarsimanngilaq. Qimataraa arni utoqqalisimasoq qaammatit tamaasa aningaasanik francinik 200-nik nassittakki. Akunnittarfeeqqamik piginnittumut arnamut Toponitsimut aliikkusersuisartunik eqqaamiorisaminnik inissisimatitsigajuttumut taama toqusoqartarsimanera misigisaavoq nuanneeqisoq. Najugaqartitai arlallit anereersimapput, siornatigullu ineqartittarsimasaasa ornissaarsimavaat. Taamaasinerani ilisarisimalluakkani politiit pisortaat saaffigaa. Taassumalu sapinngisani tamaat ikiorumallugu neriorsorpaa. Politiit pisortaata tamaviaaqaluni imminornermut suut patsisaasimasinnaasut paasiniaqqissaarpai. Misissuinini tamaviaarutingaaramiuk politeeq misissuisussaq inimut tassunga nuutippaa. Taanna tassaavoq Charles Marie Charmé, nammineq kajumissutsiminik misissuiumalluni nalunaarsimasoq. Sakkutuuni imarsiortuni ukiut 11 sulisimavoq. Tonkinimi aanamiimilu kisimi paarsisuutilluni ujajaaniat qitsuttut eqaatsigalutik ujajaaniartut ajugaaffigisimavai. Taamaammat isaasalerlugu aliortukkap Rue Alfred Stevensimiinneqarneqalersup ajugaaffiginiarnissaanut piukkunnaqaaq. Sapaammi unnukkut ineeqqamut nooreerpoq. Eqqissiivillunilu Fru Dupont-ip nerilluartillunilu iggiserluareermani innarluni sinilluataavippoq. Charmé ullaat unnuillu tamaasa politeeqarfiliartarpoq naatsumik nalunaaruteqariartorluni. Ullut siulliit sumilluunniit malussarsimanani nalunaaruteqartarpoq. Pingasunngornerulli unnukkuani arlaannik malussarrajussimagunarluni oqaaseqarpoq. Ersarissumik nassuiaaqquneqaraluarami oqaannarpoq pasitsaassani nammineq suli pigiinnarallarumallugu. Uppernarsiveqqaarumagamiunngooq pasitsaassani toqusarsimanernut patsisiviunersoq. Sisamanngornermi pissutilersornera nangaarpasillunilu tamaviaarpasippoq. Taamaakkaluartoq suli nalunaarutissaqanngikkallarpoq. Tallimanngornermi ullaakkut uisaasattutut pissusilersorpoq. Ilumoorussinersoq ilumoorussinnginnersorluunniit paasiuminaappoq. Oqarporli igalaaq eqqumiitsumik nutsuisutut ittoq. Taamaakkaluartoq aalajangiussimavaa malugerrajutani imminortarsimanernut attuumassuteqarnavianngitsoq. Aammalu oqaaseqaqqikkaluaruni illaruaatigineqaannassalluni. Tallimanngornerup unnukkua politeeqarfimmut takkutinngilaq. Igalasserfimmi qarsorsamut qajannaatsumut aalajangikkami nivinngaaseqqalluni toqungasoq nassaarineqarpoq. Aammattaaq pisimasumi tassani siuliinisulli suut tamarmik assigiipput. Seeqqummingajassimalluni igalaap saaguata allunaasartaanik qimiguseqqavoq. Igalaaq matoqqavoq. Matu parnaarsimanngilaq. Toqusimassangatinneqarlunilu ualikkut arferngup missaani. Toqungasoq aatsangaqaaq oqaalu anillangalluni. Pingajussaani toqusoqareernerata kingorna akunnittarfimmi inissisimasut tamangajalluinnarmik anipput allamullu nuullutik. Nuunngitsortatuaavoq tysker ilinniarnertuunngorniani atuartitsisoq. Taassuma inigisaminut normu 16-imut aki pingajorarterutaannanngortippaa. Fru Dupont-imut tuppallersaatipalaaginnaavoq ullut pingasut qaangiummata operami erinarsortartup Mary Gardenip allunaasaq aappalaartoq saagunut ikkussiviusartoq taanna 200 francilerlugu pisiarimmagu. Taassuma aviisiniinnissani aammalu allunaasamik iluanaarnartuusorinninnini pisinerminut patsisigaa. Pisimasoq aasami pisimagaluarpat soorlu juulimi aggustimiluunniit fru Dupont-ip allunaasaq pingasoriaammik pissarsissutigisimassagaluarpaa aammalu aviisit pisimasoq annertoorujussuarmik allaaserisimassagaluarpaat. Maannali ukiup taamaasinerani qinersineqaraluttuarfiani Marokkumi eqqissiviilliornerit nalaanni, aningaaserivissuup New Yorkimi nakkaattoornerata nalaani, politikkimillu pisimasorpassuaqarfiup nalaani pisimasoq tusagassiutini inissaqartinneqanngilaq. Tamatuma kinguneraa akunnittarfik Stevensimi pisimasoq pisariaqartinneqartumit annikinneralaarsuarmik eqqartorneqarmat aammalu politiinit suliarineqarnera tamaviaarussavallaarani. Eqqartuinerit tamakku annikeqisut nakorsanngorniap Richardip annikitsuinnarmik ilisimasaqarfigai. Pisimasormi politiit pisortaata ilisimannittullu allat arlaannaataluunniit tusagassiortunut oqaatigisimanngilaat. Aatsaat kingusinnerusukkut nakorsanngorniap oqaluttuarisai pereermata pisimasut eqqaaqqinneqarput. Taamani politiip toqungasup timaa nivinngaavimminiit peerniarneqalermat qarnaniit Aasiassuaq qernertoq anillassimavoq. Taamani akunnittarfimmi sulisuusup angutip Aasiak inussaminik anaallugu erfariuppaa ima oqamiitigaluni: Aasi taamaattorsuaq, nigorit tiaulua. Kingusinnerusukkulli misissuinerni, tassa Richardsimut tunngasunik, oqaatigineqarpoq aammattaaq Schweizimiup qimigutaata peernerani Aasiak qernertoq tuiata qaaniissimasoq. Tamakku tamaasa nakorsanngorniap Richard Bracumontip ilisimasaqarfigisimanngilai. Taanna aatsaat pisimasoq kingulleq sapaatip akunnerini marlunnik kingoqqullugu nuussimavoq. Taassuma pisimasut peqqissaarluinnarluni sukumiisumik ullorsiutiminut allassimavai. Nakorsanngorniap Richard Bracumontip ullorsiutai. Ataasinngorneq 28. februar. Ippassaq unnukkut inigisannut uunga nuuppunga. Innartinnanga tuarsaalaarpunga kufferteralu imaajarlugu. Sinilluataaqaanga ullaakkullu qulingiluanngoraa akunnittarfiutilli matu kasuttorlugu itersarmanga aatsaat iterlunga. Akunnittarfiutilli pitsassuarmi pivaanga isumaginnilluarnillu takutillugu nammineerluni ullaakkorsiutissakka eqquppai. Mannit puulukimernillu suliarilluagaaqaat kaffilialu naleqanngilaq. Makippunga atisalersoreeramalu akunnittarfimmi saqisup iniga eqqiaraa isiginnaarpara pujortaammik pujortataajutigalunga. Tassa nuussimalerpunga. Ilisimagaluarpara suliariniagara navianarsinnaasoq aappaatigullu nalunagu pisimasut qulaassagukkit pissarsiutigilluarumaarlugu. Parisi akisoqaaq. Taamammi akikitsigisumik allami inissaqartinnanga inuunikulunnguara tamaviaartikkaluarukku imminut akilissaqqaarpoq. Periarfissatsialassuarmik pissarsisimavunga ajunngilaq tigullugu atussavara. Nalunngilara uangaannaanngitsoq isertukuluttumik periarfissamik misissuisimasoq. Inuit allat 27 politiinut imaluunniit akunnittarfiutilimmut tamaviaavillutik inimik misiliiumallutik qinnuteqarsimapput. Taakkunannga arnat pingasut unammillertissaaleqinarsimanngilaq. Unammillertikkali tamarmik uattulli piitsuutigisimagunarput. Tassali uanga suliassaq pissarsiarisimavara. Soormitaava? Uangatuaannaagunarpoq politiinut silatuunut isumassarsiamik nutaarluinnarmik tunniussasoq. Isumassarsiaq pitsassuaq. Kisianni tamanna sianiinaarinerinnaavoq. Nalunaarusiaq una politiinut atuagassiaavoq. Taamaattumik aallaqqaataanilli nuannaarutigalugu oqaatigereerissavara ajornanginaavillugu nalunaarusiamut imminut piluttorsimagama. Politiit pisortaat sianiitsuunngilaq. Taamaattumillu qularnanngitsumik ima oqarsimassaaq: Taamaammammiuna Bracomonti piukkunnarluinnartuusoq. Taamaakkaluartoq qanoq oqarsimanissaa uanga soqutiginngilluinnarpara. Tassami inissereersimalerpunga. Aammami iluarisimaqaara inuit taakku sianiinaarlugit iliuuseqarnikkut pikkorissusera uppernarsarsinnaagakku. Siullermik fru Dubonensi ornissimavara taassumalu politiinut ingerlatissimavaanga. Sapaatip akunnera naavillugu politiinut utertakajaarsimavunga oqarfigineqartuarsimallungalu siunnersuutiga eqqarsaatigineqartoq aqaguanilu tusarumaartunga. Unammillersikka amerlanerit nikallorlutik uneraannarsimapput aammalumi politiit sullivianni nalunaaquttap akunnerpassuini utaqqerusaarlutik issiarusaarnissartik silatussaarlutik allamik suliffissarsiornissaminnut atorsimavaat. Naggataatigut politiit pisortaata qatsulluinnarunarpaanga. Naggataatigut oqarfigaanga malartaasernera ajunngikkaluaqisoq utaqqinissara pisariaqanngitsoq. Uannut qinnuteqartunullu allanut tamanut nalunaaruteqarpoq piumassuserput iluarisimaarnaraluaqisoq arlaannik qanoq iliuusissamik siunnersuutissaqartoqanngippat suliassamik tigusinissatsinnut misilittagippallaartugut. Tassaliuna taamaasinerani oqarfigiga uanga siunnersuutissaqarlunga. Soorunami taamaattoqanngilluinnaraluarpoq. Tassami siunnersuuteriassannik soqanngilluinnarama. Oqarfigaarali siunnersuutiginiagara assut navianartuusoq, kisiannili isumaliutigilluaqqissaagassaasoq aammalu politiit suliassaattut naleqqunnerugunartoq. Nangillunga oqarfigaara aatsaat nammineq suliarissappagu ilisimatissinnaallugit. Oqaatigisannut qujanarpoq oqarlunilu suliassanut taamaattunut nammineq piukkunnanngilluinnarluni. Taamaasinerani takusinnaavara alapernaassusia pisarisimallugu. Tassami aperimmanga sumut tunngasinnaanernilluunniit annikikkaluamik ilisimatilaaqqullugu. Taamaasiorpungalu aatsaannguummat eqqarsaatigeqqajarsimanngisara silaqarluanngitsutut maanngaannaq qaffaavara. Eqqarsaatigeriarsinnaanngilaraluunniit isumassarsia taama eqqumiitsigisoq tupinnartigisorlu sumik pissarsiarinerlugu. Oqaluttuuppara sapaatip akunneri tamaasa nalunaaquttap akunneri ataaseq sunik arlaannik isertuusserpassummik pissaaneqarpasissumik eqqumiitsumillu pissuseqartartoq. Nalunaaquttap akunnera taanna tassaavoq Kristusip toqup naalagaaffiliarfia iliverniillu tammaaneqaraluarfia. Taanna tassaavoq juutit sapaatip akunnerisa ulluisa kingullersaanni unnukkut nalunaaquttap akunnerisa arfernat. Aammattaaq oqarfigaara eqqaamasariaqaraa nalunaaquttap akunnerani tassanerpiaq imminornerit pisarsimammata. Tassalu tallimanngornermi unnukkut nalunaaquttat tallimat arfernullu akornanni. Allanik oqaatigiumasaqanngikkallarpunga innersuutigiinnarluguli Johannesimut allakkat. Politiit pisortaat oqaatigisannik paasisaqarpasinngivilluni eqqarsariarpoq. Uninngatsiariarlunilu unnummut takkuteqqeqqullunga. Nalunaaquttap akunnera taasaa eqqorluaqalugu allaffiani takkuppunga. Testamentitaaq saavata tungaani nerriviup qaaniittoq takusinnaavara. Aammattaaq uanga taamaasiorsimavunga. Testamentitaami Johannesimut allakkat atuaqqissaarsimavakka ataatsimilluunniilli pissarsiffiginagit. Politiilli pisortaat silatunerusimagunarpoq. Iluasaaqaluni oqaluttuuppaanga nassuiaatikka ersernerlukkaluaqisut allakkat atuareernermigut paasisimallugit. Suliassaq uannut tunniuppaa sunillu tamanik ikiuukkumalluni. Nassuerutigisariaqarpara sunut tamanut ikiulluarsimaqimmat. Akunnittarfiutilik isumaqatigiissuteqarfigisimavaa ineqarnerma akeqannginnissaanik. Illuinnarsiummik pitsassuarmik politiillu siggartaataanik pissarsissussimavaanga. Politiit misissuillutik angalaartut peqquneqarsimapput akunnittarfik saneqqutilaartaqqullugu aammalu ikiuuteqquneqarunik piaarnerpaamik taamaasioqqullugit. Tamanilli pingaarnerpaajuvoq toqqaannartumik politeeqarfimmut attavilimmik telefonilersimmanga. Politeeqarfimmut aqqutaa minutsinik sisamaannarnik sivisussuseqarmat imaasiallaannaq ikiortissarsiorsinnaavunga. Atortorissaarutikka taama pitsaatigitillugit sumilluunniit ersissutissaqanngilanga. Marlunngorneq 1. marts. Ullumikkut ippassarluunniit arlaannik pisimasoqarsimanngilaq. Fru Tupunit saagut qilerutissaani nutaamik inimit allamik eqqussivoq. Tupunit ininnut isillattaarpoq tamatigullu arlaannik nassaattarlunga. Pisimasuusimasunik sukumiisumik oqaluttuarteqqippara. Kisianni nutaarsiassaasinnaasumik pissarsiffiginngilara. Taamaakkaluartoq imminortarsimanerit pillugit nammineq isummersimavoq. Siakussimi sulisimasup imminorsimaneranut asanninnermigut ajutoorsimanera patsisaasoraa. Tassamigooq siuliini najugaqartarnermigut arnamik inuusuttumik pulaartoqartarsimagaluarpoq. Kingullermilli taamaattoqarsimanngilaq. Schweizimiut taamaasiorsimaneranut suna patsisaanersoq soorunami ilisimanngilaa. Ilamigooq suut tamarmik ilisimaneq ajornaqimmata. Kisianniligooq politeeq taamaasiorsimassaaq ajoqusiiniaannarluni. Tupunip eqqoriaaneri sapiillisaarnerupput taamaasiornerali iluarisimaaginnarpara kiserliorluni uninngarusaaginnarnermik tusarnaagaqarneq pitsaanerummat. Sisamanngorneq 3. marts. Suli nutaarsiassaqanngilaq. Politiit pisortaat ullormut arlaleriarluni sianertarpoq. Oqaluttuuttarpara inissisimavinniinnera iluarisimaaqalugu sumilli suli malussarsimananga. Tamanna naammagisimavinngikkaa malugisinnaavara. Uanga nammineq nakorsanngorniarninni atuakkakka saqqummersimavakka qimatassarinngisannillu najugaqarallarnera taamaalillunga atorluarlugu. Tallimanngorneq marsip sisamaat ualikkut nalunaaqutaq marlunut. Ullup qeqqanut nerilluataavippunga. Inissisimavimma nerininni champagnemik affarmik iggisersimavaanga. Soorluluunniimmi toqutassaq naggataartillugu nerisiinnakasillaraa. Toqunngujulereersimatigunarpaanga. Anitinnani qullililluni qinnuigaluarpaanga aneqatigiinnaqqulluni. Ilaatigummi isumaqamisarunarpoq ajutoortinniaannarluni imminut nivinngarumaartunga. Igalaat saaguisa nivinngaaviat misissoqqissaarpara. Taannaanerluni sivitsunngitsoq nivingaffilerumaagara. Tamanna kajumiinngilluinnarpara. Aammami allunaasaq Maniitsuuvoq, manngaarissoq nigarniusalerlugu sisoortinnissaa assut pujaatsoq. Qimissutigineqarsinnaanermini tamaviaarujussuarsimassanngikkaanni atoruminaatsorujussuaq. Manna nerrivimasaani issiavunga. Saamimma tungaaniippoq telefoni, illuatat tungaaniilluni illuinnarsuut. Ersinngilanga assulli alapernaallunga. Unnukkut nalunaaqutaq arfinernut arlaannik pisimasoqanngilaq. Allangajavippara ajoqaaq nalunaaqutaq pisimasoqarfiusartoq nallerpoq qaangiullunili. Allatulli iinnarpoq. Soorunami isertuussinnaanngilara arlaleriarlunga igalaat tungaannut ingerlanissamut noqinneqartutut ittarama. Aa, tamanna allamik patsiseqarpoq. Uattulli alapernaatsigisimaguniarami nalunaaquttap akunnerata taassuma ingerlanerani politiit pisortaat ikinnerpaamik quleriarluni sianerpoq. Fru Tupunitsili nuannataavissorsuuvoq. Inimimi nummer 7-imi sapaatip akunnera naavillugu ineqartoqarsimavoq imminut nivinngartoqarani. Pisimasoq tupinnaannarpoq. Ataasinngorneq 7. marts. Maanna qulariunnaarsimalerpara inigisanni siulima imminortarsimaneranut tunngasumik paasisaqarnaviarnanga. Aammalu taama pisoqartarsimanera arlaannik eqqumiitsumik nassuiarneqarsimanngitsumik patsiseqartoq. Politiit pisortaat qinnuigisimavara pisimasut taakku pingasut misissorluarneqaqqissaaqqullugit. Isumaqalivippungami pisimasuusimasut tunngaviat naggataagut paasineqarumaartoq. Uannut tunngatillugu oqaatigisinnaavara sapinngisannguara tamaat maaniinniaannarallarniarama. Inigisanniiginnaraluaruma Paris pissarsivallaarnavianngikkaluarpara. Ineqarpungali nerisaqarlungalu akeqanngitsumik. Aamma ilinniakkakka eqiasuillunga ingerlalluarpakka siuariartorteqalugit. Aammaliuna uninngaannarusunnera suli ataatsimik patsisaqartoq. Pingasunngorneq 9. marts. Ataatsimik alloriarsimasutut oqaatigisariaqarpunga. Clermonte. Tassami suli Clermonte oqaluttuarisimanngilara. Taanna maaniiginnarumaninnut patsisaanerpaavoq. Igalaap tungaanut noqinneqartuussisarninnut kisiannili imminut nivinngarniarnanga taanna patsisaavoq. Clermonte, naluara sooq taama taasarnerlugu. Clermonte, nalulluinnarpara qanoq ateqarnersoq. Isumaqarluinnarpungali arnaq taanna Clermontemik ateqarsimassasoq. Kialuunniit akilerniukkaluarpanga taama ateqarnerassavara. Naapikkukkumi aamma taama taajumaarpara. Ulloq siullerli Clermonte malugereerpara. Aqqusernup ameqisup illuata tungaani najugaqarpoq. Igalaagullu akilerilluinnarput. Iniminiittarpoq akimut ersitsumik saagulimmi. Aammattaaq paasisinnaasoraara siulliullunili isigisarsimagaanga uannit takuneqanngikkallarnermini. Isumaqavippungalu assut soqutigigaanga. Tamannami tupinnanngilaq. Sooq maaniinnersunga Fru Dubonip siaruartereersimava? Tassanngaannaq asanilertartut ilaginngilaannga. Aammalu arnanut mianersortumik ajukkutilaartumik pissuseqarpunga. Verduniminngaanniit ilinniariartorluni Parisimut pissagaanni ullullu pingajussaanni aatsaat qaarsillarluni nerisaraanni asanninneq eqqarsaatigeqqajaannartanngilaq. Tamakku tungaannut misissuteqarpianngilanga. Immaqalu aamma aallarsisarninni sianiilliukujuttarsimallunga. Kisiannili taamaakkaluartoq uannut soqutiginartorujussuuvoq, ilami aamma taama isikkoqarami. Aallaqqaataani akilera uannut tunngatillugu annerusumik eqqarsaateqarfiginngikkaluarpara. Eqqarsaatikka maani misissuinera kisiat siunniussimavara. Taamaakkaluartoq itinerusumik igissugassaqarunannginnama akilera qissimillattaaleraluarukku ajoqutaanavianngilaq. Ullormi naavillugu atuakkererusaarneq kisiat ingerlassinnaanngilara. Maannami paasisorivara Clermonte kisimiilluni ineqateqarani ininnguamini najugaqartoq. Inaa pingasunik igalaaqarpoq, uangali ininnut sammisuinnarmi inissisimalluni issiarusaartarpoq qissiviarannguami pisoqqami qisserujoorluni. Siornatigut qissivimmik taamaattumik takusimavunga aanama pigisaanik. Aanamali atunngisaannarpaa atsaloqqaminilli kingornussimasani taanna teqeqqumi assiliatigiinnarlugu. Uangalumi aamma nammineq isumaqarsimagaluarpunga tamakku qangali atorneerussimasut. Clermontep qissivinngua kusanartorujussuuvoq. Qaqortuuvoq, soorluluunniimmi nagguaatsut tuugaavinik sanaajussasoq. Nuersagassiat qissinermini atugai amitsoralaannguusimapput. Igalaat saaguisa akimut ersittut tunuanni ulloq naavillugu qissisarpoq. Aatsaallu taarsigaangat unittarluni. Soorunami ulluni makkunani pujoraffiani aqqusernillu najugaqarfitta amitsoralaannguuffianni taarsiartarpoq. Tallimat eqqarinnaleraat taarsisarpoq. Inaa taarsereernerani ikumatillugu takusimanngisaannarpara. Qanormi isikkoqarpa? Aa, tamanna nalornikujuppoq. Nujarsuisali ilingalaarlutik qinnareqisut kiinaa qarsungasoq poorsimasutut ippaat. Qingaa amitsuuvoq mikisoq. Sorluisalu tappartaarneri takusinnaasarpakka. Qarlui aamma qarsungapput kigutaalu mikigaluarlutik uumasut kiisertut kigutaasut inngiissutut isikkoqarput. Qarlui ammut noqittuusimapput qummulli qissimikkaanga isai angisuut qinnareqisut ersertarput. Taama isikkoqarsorinninnera ilumuuinnersoq oqaatigisinnaanngilara. Igalaami saagui akimut ersikkaluarlutik iseriatsitsimmata. Usimaannami aamma qinnertumik torsusuumik tunguussamik toortarnilimmik atisaqartuaannarpoq. Aammattaaq qinnertunik takisuunik aaqqateqartuaannarpoq qularnanngitsumik suliaminut illersuutissaminik. Eqqumiiginartumik inuai takisuut imminnut paarlagaatinnavissutut sukkaqalutik ikaartitigaanik sulisarput. Ilami soorluluunniit sullerngit niuisut amitsutut aalariaaseqartut. Immitsinnummi qanoq pissuseqarpugut? Aap, tunngavia qaaginnarsiorpasippoq. Taamaakkaluaq malugisinnaasoraara tamanna itinerujussuarmik tunngaveqartoq. Tamanna aallartippoq igalaama tungaanut qiviartalermat uangalu akillugu taamaasiortalerama. Isigisarpaanga uangalu akillugu isigeruloortarpara. Ilami aamma iluarisimarunarpaanga. Tassami ullut arlaanni nakkunniarinni qivialaarlunga qungujuppaanga. Soorunami akillugu qungujuppara. Pissutsit ullut marlussuit taama ingerlapput. Immitsinnullu qungujuttarnivut akulikilliartuinnarput. Arlaleriarlunga aalajangertaraluarpunga ilassiumallugu tamannali nassuiaatissaqartinngisannik nangarneqartutut unitsinneqartarpoq. Kiisami taamaaliorpunga ualimut. Clermontip akivaanga soorunami malunnanngingajattumik. Malugisinnaavarali sikimmaallaffigigaanga. Marlunngorneq 10. marts. Ippassaq sivisuumik atuagarsorpunga. Oqaatigisinnaanngilarali ilinniagassatigut pissarsifigingaatsiarsimallugu. Sinnattuaqisutut pissusilersorlunga Clermont eqqarsaatigeqajaaginnavissimavara. Unnuaq sinnarliorsimavunga ullaassanngulereermalli sinnarissisimallunga. Iterama igalaaliarpunga. Taaka akinni Clermont issiavoq. Ilassivara sikimiffigaangalu. Qungujuppaanga sivisuumillu toqqarlunga isigalunga. Suliniaraluarpunga eqqissisinnaanngilangali. Igalaat eqqaannut ingippunga sivisuumillu Clermont nakkullugu. Takusinnaavarali assani saaminut inissikkaa. Saagut allunaasartaat noqiallallugu illuartippakka. Taamaasiniariarama aamma akinni taamaasiorpoq. Immitsinnut isigeruloorpugut qungujulaarlutalu. Isumaqarpunga nalunaaquttap akunnera naammassivillugu taama issialluta. Tamatuma kingorna ikaartiterilluni aallarteqqippoq. Immikkoortup aappaa. Arfininngorneq 12. marts. Ullut tullerit marluk assigiinnarmik ingerlapput. Nerisarpunga imertarlungalu kinguninngualu nerriviup sullivigisartakkama issiavittaanut ingittarlunga. Pujortaatiga kukuttarpara atuakkerilerlungalu. Taamaakkaluaq titarneq ataaserluunniit atuarneq ajorpunga. Atuarniarlunga misilileqattaartaraluarpunga naak tamanna iluaqutaanavianngitsoq nalunngikkaluarlugu. Taava igalaat killingannut nuinnartarpunga Clementsilu ilassillugu. Taava nalunaaruttap akunnerpassui immitsinnut isikkuterujoorlutalu issiarusaartarpugut. Ippassaq nalunaaruttap tallimat arfernullu akornanni eqqissisimanngilanga. Nerriviup saniani issiavunga. Taarsiaarpoq uangalu allilaangasutut misigisimavunga. Akiorsinnaanngiusakkannik igalaanik nutsunneqartutut ippunga. Soorunami imminorniarnanga kisiannili Clemente takorusullugu. Pissippunga igalaallu saavisa tunuannut inissillunga. Naak taarsilerivikkaluaq aatsaat taamak ersaritsigitillugu takuara. Qissivoq tunginnulli qissimigaarluni. Piumassutsimik qamuuna akiorsinnaanngikkannik sunnerneqarsimavunga. Taamaakkaluartoq annikikkaluamik ersiuteqarlunga malugisimavara. Telefoni sianerpoq. Taava sinnattuinnartutut misigisaqarninnik politiit pisortaannik akornuserneqarnera assut kamaatigaara. Ullaaq fru Dubonnet ilagalugu iserpoq. Akunnittarfiutilik iluarisimaarinneqaaq. Iluarisimaagaa sapaatip akunneri marlunngorakkit Iniminermut Sydimi suli inuullunga. Isertugarpasillunga nassuiaappakka eqqumiitsumik tupinnartumilli pasitsaassaqarsimallunga. Oqaluttuussama suut oqaatigisannguakka tamaasa upperaat. Suli sapaatip akunneri arlallit maaneeqqissinnaalerunarpunga. Tamannamiuna anguniakkama annersarigaat. Tamanna Dubonnettip nerisassaataanik vinniutaanilluunniit patsiseqanngilaq. Tamakkumi imaasiallaannaq qaarsilaartuaannangajakkaanni sungiutilertugassaapput. Patsisigaarali igalaaq Dubonnettip ersigalugulu uumigeqisaa. Igalaaq uanga asaqisara Clementemik takunniffigisartagara. Qulleq ikikkaangakku takusinnaajunnaartarpara. Isikkaluunniit anillatsipajaarunarlugit misissuataartaraluarpara aninersoq. Taamagunanngilarli. Tassami aqqusinermut anillatsillugu takusimanngisaannarpara. Issiavissuaqarpunga ilorrisimaarnaqisumik qullimalu qorsorpaluttumik qaamasortallip kissassimaartittarpaanga. Politiit pisortaata tupanik pitsassuarnik poortanik nassissimavaanga ilorrisimaarutigisartakkannik. Taamaakkaluartoq sulisinnaassuseqanngilanga. Atuakkanni qupperneri marluk pingasulluunniit atuartarpakka eqqaamasaqarfigisinnaanngivillugilli. Isima naqinnerit takusinnaasaraluarpai uummammali suminermilluunniit pissarsiaqarfiginngilai. Tamanna eqqumiilluni tupinnaraluarpoq. Allaanngilaq qeratsanni ima allassimasoqartoq. Atuakkanik paasinninneq inertequtaavoq. Ila soorluluunniimmi eqqarsaatigeqqusaartualersoq tassaasoq Clemente. Issiavissuarmut ingilluartitaaqqiinnarpunga sinnattuaqilerlungalu. Sabbat, 13. marts. Ullaaq isiginnaagassiaasannguamik isiginnaarpunga. Akunnittarfiup kiffaa inilerisillugu isaarissami uteqattaarlunga pisuppunga. Igalaavaqqami silammut sammisumi Asiak nigaliusaqarpoq, taassumalu qeqqaniippoq Aasiassuaq. Fru Dubonnettip taanna peeqqusimanngilaa, iluanaarnartuummanngooq ammalugooq illorsuarmi tassani ajunaarnerit naammaqimmata. Taava Asiak minneroqisoq takulerpara. Taanna nigaliliaasamik kaaviiaarivoq. Asiak angutiviaq. Taanna mianersoqaluni nigaliliap qeqqata tungaanut ingerlavoq. Arnaviarli aalassanniariartoq erserpasilluni tunuartertarluni. Taava nigaliap illuata tungaanukariarluni qanniaqqilerpoq. Kiisami arnavissap nukittuup ajutiginnitsini akuersaalerpaa. Aalariasaarpoq. Angutiviaq mianersortumik qanilliartulerpoq, arnaviarli uninngaannarmat sakkortunerusumik aallariarpoq nigaliat sajuppiluttuinnanngortillugit. Taava mianersoqaluni sukkasuumilli arnaviaq qanilliartulerpaa. Arnavissap aalarianngivilluni tikilluaqquaa. Pakkussineralu sallaatsoq iluarerpasillugu uniinnarluni. Imminnut pakkussimallutik minutsit arlaqarunartuni nigaliap qeqqani nivigapput. Taava malugilerpara angutiviaq kigaatsoraarsuarmik peeriartulersoq. Siullermik nissuni ataaseq taava tullia. Taamaasiornermini malugutinnaveersaaqqissaartoq malunnarpoq. Soorluluunniimmi asaqatigisimasani sinnattuaqatillugu qimanniaraa. Taava imaasiallannerinnarmi avissaarpoq. Tuaviinnarlu nigaliap sinaanut qimaasutut pissuseqarluni tamaviaat aallarluni. Kisiannili taamaasiniariartoq arnaviaq innaallagissamik eqqorneqartutut aalariarpoq. Angutiviarlu malluserlugu. Angutiviaq sanngiitsoq allatut sapilerluni nigaliaasiorluni imminut maangaannaq nivinngarpoq. Arnavissamilli aamma taamaasiortumik malinneqaannavilluni. Marluullutik igalaap saavanut nunnipput, angutiviarlu tamaviaavilluni qimaaniaraluarpoq. Kigusinaareerporli. Arnavissap annaanaveerlugu tigureersimavaa nigaliallu qeqqanut ingerlallugu. Aatsaannguummat asaffigisimasarpiaminnut ingerlappaa, tassanilu peereersunit allaanerulluinnartumik pisoqarpoq. Aatsaannguummat piutsersimaqisoq qipilualluni peerniarsuataaraluarpoq. Niuata arlaat peersoriniarlugu aappaata aalajangivillugu tigoqqittaraa. Asannitsip asannittoq aalajangivillugu nikinnaveerlugu tiguaa. Minutsialuit ingerlaneranni nikinnaviivillugu nigaliamik nimerpaa. Taava arnavissap tigutsisini angutivissap timaanut magguppai aavalu kigaatsuararsuarmik millualerlugu. Aammattaaq malugaara arnavissap milluarernermigut angutiviaq qalipaguinnanngorsimasoq iperaraa. Suuteerpasinngivillugulu nigaliamik qassusiami avataata tungaanut inissillugu. Sunaaffamiuna uumasut ilaat taamak asanneriaaseqartut. Ilumoorlugama oqassaguma qujanarteqaara Aasiattut asanneriaaseqannginnama. Ataasinngorneq 14. marts. Atuakkakka qissimassaavippakka. Ulloq naavillugu allamik suliaqarnanga igalaap saani issiarusaarpunga. Taarsippat isigiunnaartussaavara. Issiaannassaangali sequnngerumami takusinnaalissavara. Ullorsiutikkali uku ilimagisannik allarujussuarmik imaqalersimasut. Imarai fru Dubonnet, politiit pisortaat, Aasiak kiisalu Clamonte. Pisimasuusimasut ulernissaannut piukkuerutinik ataatsimilluunniit imaqartinngilakka. Ilami aamma allatut ajornaqigami. Marlunngorneq 15. marts. Clementilu eqqumiitsumik pinnguaatitaarsimavugut. Ulloq naavillugu pinnguarujorpugut, igalaakkut inussannik kasuttorujoortarpunga. Taamaasiniariartungali akipallattarpaanga. Aalateriffigisarpara ingerlaannaq akisarpaanga. Oqaluffigisutut qarlukka aalatittarpakka, ingerlaannarlu taamaaliortarpoq. Taava tulliinik nutsakka illuartittarpakka, erniinnarlu assani qaaminut pisereertarai. Meeqqatut mikisutut pinnguaqatigiippugut illartarlutalu. Oqaatigisariaqarparali illavilluni illartarunanngimmat. Qungujuttartoruna isertorpasingajattutut pissuseqarluni. Ilami aamma uanga taama pissusilersortarunarpunga. Taamaakkaluartoq oqaluttuarineratut soqutiginaateqanngitsiginngilaq. Ilami immitsinnut Ilaaqattaatiinnassagaluarutta erniinnaq tamanna qatsussimassagaluarparput. Isumaqarpunga eqqarsaatigut immitsinnut apuutsittarigut. Aalariaasikka Claremontip ingerlatinnaviusarlugit malittarpai. Ila soorluluunniimmi periusikka ilisimareertarai. Tiguartissimangaarama periusikka allanngorteriasaartarpakka, taamali sukkatigisumik allanngortissaraaq. Paatsiveerutseriaraluartarpara iluatsitsinngisaannarlungali. Aalaatikka sukkaqisumik allanngorterpakka. Tulleriinneri nikisertarpakka, taamali sukkatigisumik allanngortitsisaraaq. Allanngortitseqattaarnerni ataasiaannarluniluunniit Claremonti kukkunngilaq. Ulloq naavillugu taamaasiorpugut. Eqqumeequtigaali taamaasiornerput uanga inuuninni aatsaat taamak pingaartigisutut iliornertut isigigakku. Pingasunngorneq, 16. marts. Quiajinngitsoorneqarsinnaagunanngilaq Claremontimut aalajangernerusumik ersarinnerusumillu atassuteqarnialersimanera. Asuli ullorsuaq pinnguarusaaginnarnanga. Tamanna unnuaq kingulleq annertuumik eqqarsaatigaara. Tassami nasara qaatigooralu tigoriarlugit majuartarfitsigut atitsiaruma aqqusineq tallimanik alloriarlugu ikaarukku iserumalu majuartarfitsigut majuatsiaruma inaa tikissavara. Matumi allagartannguaqassaaq Claremonti ilumuussanerpormi. Immaqa qanormi Claremontimik allassimanngitsoornavianngilaq. Kasuttorumaarpunga taava taassuma tungaanut pisussat tamaasa eqqarsaatigisinnaavakka. Tamatuminngali qaangiinissara eqqarsaatima inorpaat. Takusinnaavara matu ammartoq. Ininnili nikinnanga uninngaannarpunga ilummut isigisara tamarmi taartuinnaviummat. Taangaarami suminermilluunniit ersiallassinnaasumik takuffiunngilaq. Anillanngilaq, anisoqanngilaq, sumiluunniit taggariinnarsuarmit anillattoqanngilaq. Isigisara tamarmi taartuinnaavoq. Taaq isinik pitarneqarsinnaanngitsoq. Arlaleriarujussuariarlunga malugisimasarpunga isigisama avataani allamik pinnguaqatigisartakkama saniatigut Claremonteqanngitsoq. Eqqarsaatigisinnaanngilara arnaq taanna nasaqartillugu takussallugu. Isumaliutigisinnaanngilaralunniimmi kiuliata qinnertup tunguusanik allallip aaqqataasalu qinnertut inuttaminnik atorneqannginnissaat. Aqqusinermi neriniartarfimmi allamiluunniit allamik atortoq naapissagaluarukku tamanna quianaannassaaq. Ilaanni imminut aperisarpunga asanerlugu. Tamannali akiuminaatsippara siornatigut asasaqarsimanngisaannarama. Kisiannili Claremontimut misigissutikka ikinngumma asannittarnerannut aammalu atuartakkanni asanninnermut assersuutigigukkit allaalluinnarunarput. Misigissutikka oqaatigiuminaatsittorujussuuakka. Eqqarsaatikka Claremontimut imaluunniit pinnguaqatigisartakkatta avataannut pisikkuminaatsittupilussuuakka. Miserratigisinnaanngilarami pinnguaqatigisartakkagut puigorsinnaannginnakkit, tamannalumiuna pissutsit paasiuminaassutigigaat. Claremonti aap taassuma nutsutulu ippaanga. Taamaakkaluartoq taassuma saniatigut allamik malugisimasaqarpunga. Soorluna arlaannik ersigisaqartunga. Ersineq naamik ersineruinngilaq. Imaanerugunarpoq sumi arlaannik nalorninartumik annangateqartunga. Taama eqqumiitsumik annilaangasumik pissuseqarnerup nassataraa arnamut tassunga perusussuseqarneq eqqumiikkaluartumik nutsuisutut avissaartinniartutullu ittoq. Allaanngilaq arnaq taanna avuuna ungasiarsuakkut kaaviiaariga. Ilaanni qanillimigaluarlugulu ungasilliallaqqittaraara. Kaaviiaartuarpara qanillivissinnaanagulu. Taamaattorli ilisimavara piffissanngorpat tikikkumaarlugu. Claremonti igalaat saanni issiavoq qissillunilu. Ujalui takisuujupput amitsut kusanartorujussuit. Nigaliliorpoq sumut atornissaanik nalorninartumik. Paasiuminaatsilluinnarparalu ujaluni taamak amitsigigaluartut qinnguaqqissinilu taama sukkatigigaluartoq ilattuujuissusia kittorartuujuissusialu. Ikaartitsigaa kusanarluinnartumik allaqarpoq. Aamakku uumasuusiat ilutsillu assigiinngitsut oqaluttualiarpasissut. Arraa aamakku tamakku sooq allakkikka. Ilumoortummi tassaavoq qissiaata isikkua oqaluttuarisinnaanngilluinnarakku. Ujaluisa amippallaarnerat patsisigalugu. Taamaattorli malugisimasoraara suut tamarmik oqaatigeriikkattut ittut. Pingaartumik sequnngerlunga sinnattuaqileraangama. Ilumummi taamaappoq, qassutaasarujussuit uumassusilinnik ikaartiterlugit assiliartalersorneqarsimasoq uumassusillit eqqumiitsut oqaluttualiarpasissullu. Sisamanngorneq 17. marts. Eqqumiitsumik isumatsassimaarpunga. Inunnik oqaloqateqassaarpunga ilami Fru Dubonit hotelilluunniit kiffaat iluamik kutaassaarpakka. Nerinissaraluunniit piffissaaruffigisutut ippara. Alla soqutigiunnaarpara igalaaq taqqamaniittullu pinnguaqatiginissai. Pinnguarneq tissaaminaannartutut misiginarpoq. Ilumummi ilumut taamaappoq. Misigisimavunga arlaannik aqagu pisoqassagunartoq. Tallimanngorneq marsip 18-iat. Aap, ullumikkut pisimasoqassaaq. Taamami imminut oqarfigaanga. Ilami nipituumik imminut taama oqarfigaanga. Imminut tusaasinnaavunga, ilami aamma issiavinnippunga. Ajortuali tassaavoq ersisupulussuanngorsimagama. Ersineq, annilaanganeq, inimi uani siulliullutik najugaqartarsimasut, imminortarsimasut pisarnerartut pisimasoqarnissaanik annilaanganeq. Ersissutima aappaa tassaavoq Klamonte. Ersissutikka taakku marluk immikkoortissinnaanngilakka imminulli atasoorlersimallugit. Ila annilaangaqaanga, erseqaanga, nipilersuarmik nilliasinnaagaluarpunga. Nalunaaqutaq unnukkut arfinernut. Sukkasuumik eqqarsapallanneq. Taava Nasaq Kavaajarlu atillugit. Nalunaaqutaq tallimanngormat nukerutiippunga. Aa, eqqaaleqaara nalunaaquttap akunnerisa arfernat, sapaatip akunnerisa ulluisa kingulliit tullianni, pisimasuutillugu politiit ittuannut salloqittaatigisimasara quiassuaatigiunnaavippara. Issiavinni issiavunga, tamaviaavillungalu tigummiarniarsaralugu. Issiavimali nutsututut ippaanga igalaallu tungaannut uniarlunga. Klamonte pinnguaqatigisariaqarpara. Taamaasineranili igalaannut ersinerujussuara takkuteqqippoq. Nivingasut takusinnaavakka. Schweizimiut niuertoq angalasoq nersussuartut silitsigisumik qungasilik umiilu qeerasaartut tamatigut tamaana puttussuussimasut. Siakussimi isiginnaartitsisartoq saluttoq kiisalu sakkutuut nalagaaraat pillagunartoq. Tamaasa tulleriiaarlugit isigisinnaavakka. Kiisalu tamaasa ataatsikkut isigisinnaalerlugit oqartik anillatsillugu aatsangasut qarsorsami saagut qilerutaanni nivingasut. Taavaluuna akornanni nivingallunga imminut isigisinnaalersunga. Aa, annilaanganerujussuaq. Malugisinnaavara saagut qilerutaata qarsorsap Klamontellu imminnut attuumassuteqarnerat. Taama eqqarsaatipiloqarninni Klamontep isumakkeerfisariaqarpaanga. Kisiannili taamaappoq. ersinerujussuanni amiilaarnartumik inuit taakku pingasut saqqummersimallutik nivingasut arlaatigut akulerussimaffigisuttut ippai. Ilumoorpoq uanga ataasiarlungaluunniit imminut nivinngarnissara eqqarsaatigisimagannagulu kissaatiginngisaannarsimagakku. Taamaakkaluartorli aamma taamaasiorsinnaanera annilaangatiginngilara. Naagga, igalaarliuni ersigiga aammalumi Klamønte. Soorlumi tassa sumik arlaannik amiilaarnartumik ilisimanngisannik takkuttussamilli noqinneqartunga. Sumik pilerisaqartutut noqissinnaajunnaarlunga nikuippunga igalaallu tungaanut aallarlunga. Ilumut taamaasiortariaqarpunga. Taamaasiorlu telefoni sianerpoq. Tiguara. Sumilli oqartoqarianngitsoq nipara tamaat suaarpunga. Qaaniarit, qaa, tuaviorlutit qaaniarit. Nipima iggingalluni nipitoqisup suut tamaasa nunamut matueruttut uippai. Uanga nammineq eqqissivunga. Aallernera qaannik allarterpara imermillu imerlunga. Taava politiit pisortaannut iseriarpat qanoq nassuiaateqarnissara isumaliutigilerpara. Igalaaliarpunga ilassillugulu qungujullugu. Klamøntep ilassivaanga qungujullungalu. Minutsit tallimat qaangiummata politiit pisortaa takkuppoq. Oqaluttuuppara pisimasoq iternga tikillugu, paasilerunarlugu, apersuinngikkallarqulluguli pisimasut eqqumeeqqisup qulaarnissaata tungaanut. Tamatumali quianaqutigaa salloqittaanera uanga nammineq ilumoortutut upperilluinnarakku aammalu qulariinnaarluinnarakku qanoq pisoqarumaarnera ilisimaarilluinnalerumaariga. Eqqumiitsumik pissusilersorlunga telefonikkut suaartarsimanera utoqqatsissutigalugulu patsisissarsiorama ilumuuinngitsunga pasitsaassimagunarpaa. Ilumoorsaaqaluni nassuiaavoq innimiginngilluinnaqqulluni aammalu suliassarigamiuk sukkulluunniit saaffigisinnaaginni. Iluarneruvoq quleriarluni patsiseqanngitsumik takkutissaguni uanga utaqqilussinnaarnissanninngaanniit. Taava unnuk taanna qaaqquaanga allanunngooq saasaatiginiassagakku. Iluanngilarmigooq kisimiiginnavillunga inuussaguma. Qaaqqussissutaanut qujavunga inip qimannissaa nuannarivallanngikkaluarlugu. Arfininngorneq 19. marts. Katemi aammalu Lone Rosemiippugut. Politiit pisortaat ilumoorpoq. Maanna inigisannik qimagukkallarnissara pisariaqartissimavara. Pissutsit allanngortittariaqarsimavakka, aallaqqaataani imminut eqqartuuteqqajagaluarpunga. Imminut qimarratigisutut misigeqqajagaluarpunga. Kisianni tamakku tamarmik qaangiupput. Nuannisavippugut oqaloqatigiilluta illartarlutalu imikujoqalutalu. Ullaaq igalaaliarama Klamøntep isaanik avoqqaarlerpasinneq malugisinnaasoraara. Immaqaliuna taamaassoriinnariga. Aammami ippassaq anisimanera qanoq isilluni paasisimassagamiuk. Taamaannerali sivikitsuinnaavoq. Pisarnermusut qungujuffigaanga ullorlu naallugu pinnguarpugut. Sabbat, 20. marts. Ullumikkut allatassatuaraara ulloq naavillugu pinnguarsimagatta. Marlunngorneq 22. marts. Aap, ullumikkut aamma taamaasiorpugut. Allamik allanartunnguamik iliuuseqanngilagut. Ilaanneeriarlunga imminut aperisarpunga: Sooruna, sooq, imaluunniit suniartungaana? Sumununa ingerlasunga? Apeqqutilli akisinnaanngilakka. Ilisimavarali allaanerusumik iliuuseqarumananga. Tamatumali inernera sumiippa? Aap, tassaliuna tamanna erinigalugu utaqqigiga. Ullorpassuarni pissusilersorfigisatsinni ataasiaannarlutaluunniit immitsinnut oqarfigisimanngilagut. Arlaleriaqalutaqarlugut aalatittarsimavagut, sulili amerlanerusoriarluta immitsinnut isigerujussuartarpugut. Taamaakkaluartoq immitsinnut paaseqatigilluinnarsimavugut. Ilumoorsimavunga kingullermik tallimanngormat anisimanera Klamundip avoqqaarisimavaa. Isumakkeerfigeqqullunga qinnuigisimavara anisimaneralu pitsaanngitsuusoq sianilliornerusorlu ilisimatissimallugu. Isumakkeerfigisimavaanga uangalu neriorsorsimavara igalaaq qimaqqinniarnagu. Sivisuumik kunippugut qarlugut igalaanut tutseruloorlugit. Pingasunngorneq 23. marts. Maanna ilisimalerpara asallugu. Timinni sananeqaatikka tamaasa pilluarnartumik immersimasutut ippai. Tamanna tassaasimagunarpoq asanninneq. Imaassinnaavoq inuit allat asanninnerat allaasoq. Niaqoqarpali assaqarluni. Siuteqarluni inuit millionerpassuit akornanni assigilluinnartunik. Tamatta assigiinngissuteqarpugut. Aamma asanninneq taamaassimassaaq. Uanga asanninnera qaqutigoorluinnartuuvoq. Tamanna paasisinnaalluarpara. Taamaakkaluarluni allanik kusanaannerussavaa. Asanninnera pilluamisaarutigaara. Ersinerami annilaanganeralu. Tamanna ilaanneeriarluni aangaasimasutut pisarpoq. Taavalu puigortutut pisarpara. Tamannali minutsialuinnarni pisarpoq. Itertutut iseqqittaraanga annilaanganeralu ersineralu katattussaajunnaaqqittarpaat. Teriakulunnguatut pulateriaarsummik kusanaqisumik piniarsaarineqartutut misigisimavunga. Pulateriaarsuup timaata sangujoraarnerata ungusimasutut annassinnaajunnaarsimasutullu tigusimavaanga. Teriakulunnguara utaqqilaaginnaat sivitsunngitsoq asanningaarnerup nungullutit iissavaatit. Tusarnaarparput atuagaq qulequtaqartoq Aasiak. Tyskip Hanns Heinz Eversip atuakkiaa Hans Kleistip kalaallisuunngortitaa.